Koj tus poj niam koj saib, yog nws hauj lwm ntau dhau lawm los koj yuav tsum tau hlub nws thiab hais lus zoo rau nws, thiab nws ntshaw yam twg los koj yuav tsum tau cia nws yuav thiab, koj tsis txhob txwv txiav nws heev heev ua rau nws qaug zog yom. Koj twb pom lwm tus zoo tshaj koj tus poj niam lawm tiam sis mas koj twb tsis pub nws coj los yuav yam zoo rau nws txhawm nws tus kheej yom, ces ua rau nws yeej tsis zoo li lwm tus poj niam li. Ces thaum ntawd koj ho hais tias koj yuav dhuav nws thiab yom. Koj yog tug tswv tsev zoo lawm, nws ntshaw yam twg koj yuav tsum tau txhawm yam ntawd rau nws. Ho koj ntshaw yam twg koj tsum txhawm coj rau koj tus poj niam yom. Yog tias nws tsis hnav os, nws tsis tham os, koj mam li tu siab, koj mam li tsis txhawm rau nws, koj mam li ua phem rau nws yeej tau yom. Koj yuav tsum ua ib tug tswv tsev zoo rau nws, koj yuav tsum yuav txhua tsav txhua yam qhov koj pom koj ntshaw kom nws zoo nkauj los yog hnav qhov ncauj kom zoo, koj yuav tsum yuav rau nws hnav, yog nws tsis hnav koj mam tu siab yom. Koj yuav tsum hais lus kom zoo rau nws, nws thiaj hais lus zoo rau koj. Pas yog ib tug poj niam na yom, yog nej twb yog tug txiv neej, nej twb hais lus tsis zoo rau peb lawm, kom peb hais lus zoo tau rau nej, peb yuav hais tsis tau na, cov tswv tsev na. Yog nej ua phem rau peb, peb lub siab haj yam xav hais tias twb tsis hlub peb ces peb yeej tsis xav los ua zoo thiab yom. Peb yeej xav hais tias yog phem npaum li no lawm ces kav liam tso, lub neej nyiam zoo cas los kav liam yom. Ua ob ntawm no ces xav kom nej txawj coj ua ib tug tswv tsev zoo, tsis txhob muaj ib tug poj niam ruam rhuav yom. Ib co tswv tsev mas pom tau hais tias yus tus poj niam no yom twb ua zoo tshaj plaws rau yus lawm tiam sis nws yeej pom tau hais tias ua tsis zoo yom. Nws coj mus tham rau lwm tus phooj ywg, lwm tus txiv neej tias kuv tus poj niam no mas phem li ub li no, nyiam cem kuv li ub li no, nyiam hais kuv tsis zoo yom. Peb xav tias nej tus tswv tsev zoo lawm nej tsis txhob coj mus hais li no. Yog nej tus zoo, poj niam yog tus phem xwb, nej tsis txhob yuav coj poj niam coj mus hais li no tsis zoo yom. Nej yuav tsum hais rau nej tus poj niam hais tias koj ua qhov no tsis zoo lawm xwb, poj niam hloov xwb. Ho yog koj coj koj tus poj niam coj mus rhuav rau phooj rau ywg ces ua rau koj tus poj niam nws haj yam xav hais tias ua cas tus txiv no twb tias neeg zoo yom, tiam sis ua cas nws twb tsis zoo, nws coj kuv mus rhuav rau tus ub tus no xwb. Ces thaum ntawd yus tus txiv, yus tus poj niam na yom, yuav xav hais tias cas yus yog tug neeg phem los yog lub siab yuav mus dub luaj li yom. Yog koj yog tug neeg zoo lawm koj tsis txhob coj koj tus poj niam coj mus cav tias niam phem npaum ub npaum no, niam tsis hlub koj, niam yog tus neeg phem cem koj lus phem. Ces koj yuav tsum kawm tau cov nqe lus no li koj yog neeg zoo xwb, yog koj yog neeg zoo los yog koj coj nws mus rhuav koj tos tsis nyoo nws ib qho phem yom, koj coj nws mus rhuav rau neeg, ces thaum ntawd koj yuav yog ib tug neeg phem xwb, tsis yog koj tus poj niam phem na, txiv tswv tsev na. Yog koj yog tus tswv tsev zoo tiag tiag lawm koj yuav tsum zoo txhua tsav txhua yam. Koj tham tham hluas nkauj los yog koj tsis xav hlub nws na yom, koj yuav tsum hais lus zoo rau nws xwb. Hais qhov zoo zoo rau nws, yog koj tsis xav yuav nws koj yuav tsum xa nws zoo zoo xwb, mas thiaj pom tau tias koj yog tug neeg zoo tiag tiag. Cov lus zoo ntawm koj tus kheej koj yeej muaj ntau hais yom, peb cov poj niam cov txiv neej no yog muaj lus zoo los yeej hais tau qhov zoo yom. Ho yog hais tias yeej pom tau qhov hais tias koj hais lus tau tsis zoo, ces yeej tsis zoo li. Koj xav hais tias koj zoo tshaj plaws yom, tiam sis koj twb muab koj tus poj niam no coj mus rhuav rau teb rau chaw, ces lwm tus yeej xav hais tias koj los yeej zoo ib nrab, ho yeej tsis zoo ib nrab yom. Ces ua rau yus lub neej ntxhov quav niab tim tej, luag tej pom koj ib khub niam txiv los luag tej yuav hais koj yom. Koj twb yuav tau koj tus poj niam no los lawm, tsuas zoo tsis zoo los koj yuav tsum ua cov lus phem no tsis txhob coj mus hais rau neeg yom. Koj tsis xav yuav lawm koj coj mus rau neej rau tsav xwb, koj tsis txhob tias yuav coj mus rhuav li ub li no. qhov xoom rhuav koj mam li rhuav, qhov xoom hais koj mam li hais yom. Es koj yuav tsum hlub nws thiab, yog nws twb los tab cuab vij zeej rau koj lawm. Yog hais tias txog thaum koj yuav tsis taus lawm, koj mam li yeej tsis xav yuav li as, koj mam li muab nws xa mus rau neej rau tsav xwb ces yeej yog qho zoo rau koj. Thiaj li yog ib qho hais tias sib hlub tab sis ua cas ntsiag to xwb koj tiam sis xa mus rau neej tsa lawm. Koj mus txog tom ntej los thiaj yuav muaj cov hluas nkauj los cov poj nrauj poj ntsuam no yom, yuav pom hais tias koj twb tsis ua phem rau koj tus poj niam tab sis ua cas koj ho tsis xav cas koj cia li muab koj tus poj niam xa lawm xwb. Ho koj lwm tus hluas nraug no yom, yog koj tus poj niam cov qub hluas nraug na, raws tias lawv tsis hnov li cas no yom, cia li muab xa tuaj ces lawv kuj hais tias tej zaum tus txiv tsis xav yuav xwb, ces tus txiv yuav, lawv cia li kuj rov qab xav tham koj tus poj niam kuj tsis paub, ho muaj lwm tus txiv hais tias tej zaum nws tus txiv tsis xav yuav nws tus poj niam xwb, yog poj niam yog tug neeg zoo thiab, ho koj los yog tug neeg zoo thiab, hluas nkauj hluas nraug los xav tham koj yom, thiab xav tham kuv yom, ces ua rau yus ob leeg yeej zoo tag nrho yom. Ho yog koj twb muab koj tus poj niam coj mus hais li ub li no tag, ho tsis nrauj thaum ntawd tsis tuag siab lawm ces haj yam tsis xav sib hlub yom. Ces xav hais tias koj yog tug txiv tsev zoo, koj yuav tau nqe lus no koj yuav tsum tau ua, raws koj tsis xav yuav nws, nws yeej tseem xav yuav koj tiam sis mas koj yuav tsis xav yuav nws los koj yuav tsum tau ua cov lus no thiab, koj yuav tsum tsis xav yuav tiag tiag, muab xa rau neej rau tsav xwb na. Cov txiv tsev na, yog koj yog tug txiv tsev zoo lawm, koj yuav tsum ua kom tau cov nqe lus ib yam kuv hais ntawm no thiab. Koj yog koj tsis nyiam mloog los ho pauv mus rau lwm qhov los lwm zaj na. Cov lus hais cov txiv tsev zoo ces tsuas muaj li no xwb os.